raha ty tsy malio patsika fa loatsika ijotso mandra pijotso anay zegny le vedette fanagna ek ny biagna zegny le vedette plastique igny vedette maventy ny biagna izy tonga de fanagnano boîte karaha zay zegny tery tambany tô bafla manindry amy tahezagna nakahato misy raha lako araiky ndraiky ragnoko de aveo amizay ny musicien jiaby zay agnaty zay zegny tireny bafla io de ny oko karaha igny magnano mbala tsara tsika jiaby billahi za zegny misy solontegna leader le groupe Belilahi iarahantsika jiaby malalama misy festival zegny nataonay tany amin'ny manao ansona hoe andiko lesa amlo niabytsika mirona misy tanàna zegny ansona hoe andiko agny zegny fanaovana le festival isan-taogno de tamy samedi zegny nagnatinteranay le deuxième édition nazy tany andiko de rehefa nandeha natanteraka le festival tany zegny zay de sosasomantsara zegny midia nandeha tany de nandeha tsara de navy tany zay koa zegny navy tany de nagnatanteraka le soma natao soma zegny zay tamin'ny samedi raha azo tsy aivigny moa voalohany antsendriky misy disadisa boka entre le olo mpikarakara asanay le olo mpikarakara le asa misy baly zegny magnaraka asanay io zegny le 6 de anormal baly boka tokony vita zegny ny asa raiky de zay vao mandeha asa raiky de misy fipitan'le banderole na poster an'le artiste somafary de za tsy nagnaragna de zay zegny naviany problème voalohany antsendriky aminaraiky rehefa soma zegny zay de misy mipondrapoka filiny moteur raiky zay rehefa vita moregny ambaly aly de nisy toraka raha tsy ary nisy atro zay nanaovanay le festival tany de ny raha nandalo ny tragno zay nipitrahany Brittany sy tragno zay nipitrahanay voalohany efa nitafin'olo nitriarin'olo le tragno tafin'olo zay le tragno fa nivakin'olo lamba jiaby tagnato ny famotipoty jusqu'à vers téléphone ny sasany Brittany zay vers téléphone azy efa gagagaga ihany edy zay igny zegny le olagna voalohany isidraina izy de natao zegny baly aly efa nandeha nitahoraka raha tsy ary nisy malany fagnazy igny amin'igny amle tantaran'le resaka accident nahazo zay zegny voalohany soragna andragnahary fa velogno somany tsara zay jiaby tsisy namony eny bonjour maraindraigny zegny nagnano chargement vita le chargement za zegny mbala antragno magnamboatra le raha tokony namboarigny de musicien zegny mbola samby minahina fa le mpikarakara le magnondrana entana zay tambany tany ndraiky manager zay mbala magnamboatra raha tokony namboarigny rehefa vita zegny raha namboarinay nikarakarena de mijotso zay vedette le vedette mandeha amy ranomasiny karaha zay matetitetiky za mifidy le maventy satria maventy ny entana ndesigny olo antapany mandeha 25 personnes zegny zay tany miaraka Brittany Lila Théo ndraiky ny musicien nakazy ya sorana zagnahary le amindreo de lany fagnabe za zegny nisy fivoagna fa mifila vedette hafa zay de vedette elily ataoko tapatapaka eto mifila vedette eliely fa tsy vedette be nitondra zay izy vedette karaha mifody izy de misy tafony agnabo zay bo ialagna tsigny tsy nahazo sary satria
téléphone jiaby zegny naty zay efa presque tafiditra agnaty zegny les musiciens tafiditra agnaty zegny les musiciens jiaby DGS manager zegny ndraiky tontonaka avy ingénieur du son naka roy zegny mbola tagnavo rehefa navy zegny zay de nagnato vedety za lany fagnano eta le vedety afa fa izy koa moa fa volany commanda fa irosy fotsika midia fa vedety araiky io izy robaka ozy ity zegny mitondra hoe ka ihany za le vedety araiky robaka zegny misy olo feno agnatiny andegnano passager de nitany hafa za zegny mahita agnatiny vedety indroanany koa zegny misy passage hafa arako tsara le raha fagna de nidriky zay zay fidirigna agnatiny zay fa magnadia mboe espace ny loa donc 5 mètres zegny mandrimandry karaha ty agnatiny ao le baffle zegny ambany le matériel jiaby mandafy sasa zegny agnabo nefa raha ilatsaka malala zegny le ny vedety kosa zala mba tsy tokony misy porte bagage zany izy rano amizay zay somary fa mihetsiketsiky tsy ako sa rano manonga zao tsy ako karakory fivolagnandreo izy de zay zegny nidriky za zegny tafidriky agnaty mangala téléphone naka Brittany agnabo lela teo fa agnaty eo koa efa presque agnaty zegny manager naka fa agnaty ingénieur du son aroe zegny ambesany ndraiky tontonaka sy nampandeha zay ndraiky chauffeur ny vedety 10 mètres donc mialina tafiagna io zegny tady lava be amy lalilala ery zay satria fa eto zegny le ranja mivarigny zegny de nivarigny zegny zao navy agnaty ao mandrimandry karaha fa mipetraka zegny ka mipetraka loha fa mikoro fa noho zegny efa andeha mavolagnindreo de kegny de nandeha tako malakilaky ozy lefa navy teo zegny zay Brittany agnabo ao volona zala mahavesitra raha ty izy fa anareo za milina amin'ny landry fa raha ty tsy maleo poatsika fa loatsika ijotso mandra-pijotso hoanay zegny le vedety fanagna eky nibiagna zegny le vedety plastique igny vedety maventy igny nibiagna izy tonga de efa nagnano boaty karaha le raha tsika tsirako maefa baffle zegny ambany izy koa fa nagnano karaha ty zegny le baffle tery ambany ao zay zegny tery tambany to baffle manindry amy tahezagna nakahato misy raha lako araiky ndraiky ragnoko de avy eo amizegny musicien jiaby zay agnaty zay zegny tireny baffle io de nioko karaha igny izy tady io zegny na inzozoka na elavilavitry amizay eky boka izy miteky amy 15-20 mètres dobo agnaty eo zegny zay io zegny samby miadiny aigniny olo jiaby samby miboaka samby miboaka zegny samby miboaka zegny samby miady aigniny any miboaka araikaraiky rano mo efa maloto antapany amizay zegny baffle raha tsika mahay fa maro mavesitra zay le baffle maniry amy tahezagna afara zay zegny tery ambany de niezaka zegny za nagnaboaka le olo tokotry aboko satria izy mihetsiky manokaraha ty zegny za lava de za zegny mbola mahafaka amy rapirapo misy mandeha tany ely zegny vitanaka za magnaboaka le nitokotro na afaka naboaka ohatra ny bassistinaka zegny nazoko izy mbola ampandriagna fo zegny izy migiagiaka ely aligny mamo manafy sasany zegny la fenêtre hely mibiagna izy za magnatsofotro lohana manafy le tokony vita de ragnonaka amizay amy lalagna tokony boagna araiky fo andohanaka io igny zegny nasatro nampahelahela ely za tagnatin'le raha de mbala nagnaboaka ragnoko igny de igny amizay zegny izy nalen'olo lamba aminaka zegny lamba matify t-shirt chemise matify regny tireny baffle zegny izy miboaka zegny za vitanaka tery de lamba igny tery koa za zegny magnatriatrika lamba igny mamagna za igny zegny igny nampahelahela fa sasany zegny tagnabo tao de latsaka izy de efa latsaka de efa nandeha zegny tegna miady sarotro e miady sarotro teriny baffle monigny tahezagna fara
izy boka io amizay efa hita zegny olo jiaby fa zay viavy ndraiky zaza tavela tagnato viavy ndraiky zaza zay roe zegny tavela tagnato raha lako amizay gn'abo mitsangana vedety izy magnoe zay agnaty eo magnoe agnaty eo igny le izy magnoe bafle igny zegny le bafle oezy igny nahitako mazava de niboka zany zany boka amizay tsy hita aloha io fa zany boka zay somary lavilavitra agny zany boka amy 5 metre de igny zegny tsy nahitandro zaza de amizay magnontany izy fa maty agnaty zavy laoko misy viavy araiky agnaty ao karoanareo viavy fa viavy amy cas danger fa za tsy matsory izy teriny bafle de igny ro karo izy tary de hita zegny le magnangy zay zegny tsisy naty fa zay zegny tegna de mandeha gn'abo miondriky mandeha lio agnatin'ny oro mandeha lio misofy feno rano io jiaby moka tahezagna jiaby atsika volagna zao agnatin'ny tsy fahasalamagna marifo vogna mbala mafana igny zegny tsy regny le tany marary agnatin'ny tsy fahasalamagna tery zegny tahezagna bafle maro mavesy maniry anao agnatin'ny rano ao misy petaka ambany fa izy zegny lagniny kabaro jiaby ampandaloviny zagnahary amitsika olombelogno alhamdulillah sonao zegny efa tsy volagniny fa leny zegny tegna marigny leny de niembony rano de nalegna araikiaraiky nampakarigny antety ny raha tsy leny donc taminay reko fa sitaka ohatrany clavier zegny tsy leny claviernay zegny tsy nahazo rano satria clavier agnatin'ny raha de fogno sachet tsara de rabe niembo tonga de fanazy san'izay zegny moteur tamy sisiny tary izy koa mala voarano eky fo de tsy be fa ny raha jiaby zegny tegna nikaroana leny sono jiaby andrano de misy zegny milipahatra maro zegny koragna Facebook mbala velogna mbala velogna manafinareo soragna Ndragnahary soragna koa nareo jiaby mampahiry mitondra zay tambavaka fa nandalo lalagna satro merci beaucoup antsika jiaby tena lalagna satro zegny nomoaly fa fomba nitady vola zegny io zegny koa mitady vola zegny maro ny lalagna andalova fa izy zegny isoragna Ndragnahary tena tsy naty de musicien tsisy naty fa ny maratra maro misy edy maratra zegny musicien sasany déboîte ny vitre moteur sasany tagnana avoa tireny bafle de lehilahy teo zegny avoa vitiny avoa mivitiny lehilahy teo de misy amy genonazy ndraiky amy cheville amin'ny épaule tireny bafle koa tegna andalalagna satro soragna Ndragnahary mbala velogna merci beaucoup amitsika jiaby zay nampahiry fa mbala agnatin'ny tsy fahasalamana tanteraka zegny ato tegna tsy salama satria zegny raha miaka zegny mandeha lio amin'ny ologno de miondriky ambany be mandeha lio amy sofiny ndraiky efa tsy mandeha fa mitazy zegny magnaraka fitsaboana zegny fa soragna zegny Ndragnahary fa salama tsara zegny zay navy an-tragno zegny zay efa navy an-tanàna nomoaly tamy 2 heures du matin zegny zay karakory zay ia mety raiky se 2 heures du matin zegny zay navy an-tanàna soragna Ndragnahary marigny soragna Ndragnahary soragna narovahoaka soragna zegny raha lako tsy nagnary zay karakaraha zegny zegny le raha nandalo e misy koragna de za voakany zegny koragna aminareo fa mbola salama zegny tegna marigny salama e marigny fa lilafo de zay ny lahatra tsy maintsy andalovagna mafy mahita raha milomanao tegna
Empo-andrano, limon na mana musicien zegny na lalagna satro fa soragna zegny Valangary. Merci beaucoup for agnatin'ny fitahagna zegny manapona roy ary merci beaucoup aminareo jiaby lalagna sato angataka amin'ny Zanahary zegny mba tsara zegny mandiana izy fa masy raha karaha igny zegny hitantsika fa